Añár báile aññí ehón duizon, añár bafó mori giyói, añár maiyó mori giyói, añár baf, añár 5 bosór táite Bormár mazé heart stroke ói mori giyói. Finally añár ma ki ói giyói, medical care homor zoriya añár ma ki ói giyói, añár maiyó 1 bosór age mori giyói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añára Rohingya báiyain? Onora ze zennar mazé asó, ennar mazé onora beggún bála asó buli acá gorí. Tó báiyain, aijja bout din baade onorar muntú ekkán beci sad video loi aiccí, motolob beci ki perecani wala video loiyóre. Toi ze video gán onora saiyóre, onorattú zodi dilor mazé zodi gom laiggé de óile onora age hámaká share gorí diba. Kiyólla bóle aró areggúa báiye yó añára e bóinnor hálot gínoré zani faribólla bóli. Toi sólo añára video start gorí, video ma fúni sai añár bóinne ki ki hotá hoó de. Areggúa bóin zibar na honó ma asé, na honó baf asé. Toi íbaye hoilla gorí zindigi guzar de kemfor mazé, Bangladecor kemfor mazé. Toi íbar kal guzara gín añára fúniyum, fúni baade agar íbar hotá gínoré zodi onorattú zodi fosón aiccé de, gom laiggé de fúniyóre zodi, toi onora age hámaká share gorí diba buli acá gorí. Ze umoror mazé nizottú maa bafor sáharrar zorurot, hé umoror mazé maa baf moriyóre atikká mazur báiyor maa baf boni giyói. Híba óilde Nur Kalima. Arek decót sáhara loiyóre muckil hálotot táki baade yó Nur Kalimaye hálika zimmadari loiyóre báiyoré demaki jismani hídmot ókkol goré. Kene át boniyóre hána hába, kene adoijja dil boniyóre ador goré. Añár báile aññí ehón duizon, añár bafó mori giyói, ki añár maiyó mori giyói, añár baf, añár 5 bosór táite Bormár mazé heart stroke ói mori giyói. Finally añár ma ki ói giyói, medical care homor zoriya añár ma ki ói giyói, añár maiyó 1 bosór age mori giyói. Ehón añár báile aññí beci dukkór hálotor mazé ki gorót así, añár life ore añára carry gorót así, honókkar honó support sára, honókkar honó modot sára aññí ki añár báile aññí ehón añárar life ore carry gorót así. 24 gónta aññí single óile montor añáttu boi tákile montor 24 gónta añáttu monot uçé añár baf mar hotá añáttu. Ar mane ki, fottí añár zimma gorí baiccé mane aññí ekkán honó haz gorí baiccé mane añáttu fottí háiya háiya añár maa bafor hotá, duní zonor hotá monot uçé añáttu. Hañdororé udúm fuñzá ói baade yó Nur Kalimaye no kalasot forótte héçe sit eri no de. Yetim ónor duk toklif ar góror zimmidariré serakot tel banaiyóre fonnár mazé muúmikká boçíbolla foór banai féille. Dream yián honó continue solai nizor honó, dream yián honó fura gorón honó easy no. Yián beci muckil. Material ciz ó lage, giya ó lage, beci, bekkúnor modot lage. But añáttu ki gorá foré, añáttu fonná forá foré, fonná foribar time mane añáttu añár ki gorá foré, añár báiyoré añáttu tuaito za foré, fonná foré, fonná stop diya foré, añár báiyoré tuaito za foré, hána finar ar mazé ki añáttu basic need ókkolore añáttu thinking gorá foré, ki ki labo, hána lada foribó, ki gorá foribó, inore añáttu ki gorá foré, báfa foré. Étalla bóli ki gorá foré añáttu, añí ehón beci, añár báile aññí ehón beci muckilot hálor mazé. Kintu añár dream anore añí carry gorí nizar. Atikká atikká eilla ekkán din asé, añáttu añár dream ore give up gorí di félaitó mon asé. Kintu añí añár mar abasore monot gorí, añár mar ki hard work ore monot gorí, añár maye beci hoitó añáre, re, zindigit tor dream ore eri no dis hoitó. Étalla bóli añáttu añár mar ki gorá foré, añár mar monot tulle motor añáttu honó time give up gorí no fari añár dream ore añí. Incállah, Allah eddin na eddin añár dream ore fura goríbo bóli añí acá gorí. Ar mala bóile beci mehénot goré, beci hard working goré. Toi íba beci íba honjo sailé aró íbar maa baf nai, no táki baade, íba uggwá orphan. Íbattún aró ki hoói sailé górot baade honó kessú nai, bana uggwá bái asé, íba disability. E dur ói baade yó górot honó kessú no táki baade yó, aró íbar hon hon hálot óile beci, mane critical condition táki baade yó íba uggwá beci hard working goré dile uggwá mala fua. Nur Kalimar arzu óilde dhaktor bonibar. Yián bana ekkán arzu no. Yián óilde larái. Fottí din dekédde mojburi komzurir muúntu elóm loiyóre zitibálla. Híba e muckil bái guzorileyó kintu híbar ekkán ze zindigir acá asé, ze ekkán híbar life ore híbaye banaibálla ekkán ze ekkán acá asé, acá yiánoré hárái no féle. Hamiskam hoóat táke de, añí uggwá dhoóñr óile aññí eggúa dhaktor bonibálla sai. Aññí dhaktor boni faridde óile aññí añár komiunitir maincóre de asé hédmot gorí farim. Kiyólla hoilé añárar komiunitir mazé de asé miyala fuain dhaktor bicí hom. Ar miyala fuain ókkol bicí nizamor sáte dhoilla bodhoilla biyaram loiyóre safar gorédde tálla. Aññí zodi eggúa dhaktor boni faridde óile aññí añár Ruhingya komiunitir mazé ze manúic ókkol asé, itará de asé aññí dabai ocúdor laine añár komiunitire aññí modot gorí farim, en hoiyóre íbattú ekkán hamiccóm drim accíl. Añár last hotá óilde aññí eçé duniyar mazé edin ki obak, aññí zedin challenge, zedin musibot aiyér, inore ki obak ham gorí zaidde, cúde sirif example la, añár dara dara, añár dahá dahá edin hoctho gorí aññí fori fori zaidde yíanolla, aró házaro maiyafuain añáre saiyóre, añár example ore loiyóre, añár ki ítarar unnoti óibolla bóli aññí edin ki hoctho gorí zaidde.